Eh, Bye bye. Bye bye. Eh, ama ebijanjalo byawe. Yoya. Yoya. Twine MC Mariachi kandi rero twa twine Beat Comedy rero MC Mariachi amoto mubaranguzi nyeta Beyazini ze DJ Cerebu wambara twine DJ Nelson na Asuman ah, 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 MC Mariachi Yo, yo. Mbarara wagishanga ota Mbarara terina mutabana, Mbarara nungi, Mbarara ningikunda, Mbarara ningyenda, Mbarara ningishemererwa. Eh. Guno gubadde murundi gwakumeka ng'ogye Mbarara? Ah, mirundi mingi tinkugimanya mbaire ndira Mbarara bwire bwona even local, even local down have been coming to Mbarara so Mbarara they are my people. Naye nga tura orunyankore rukyakutawanyamu. Ntetenkanya mbayiiya nimbatetenkanya nimbayiiyayiiya. Kwongereyo omusajja tabeera na mukazi omu twongereyo omukazi kinyankore kirungi. Siyina nte siyina nte tinyina ente kwonka nze abanyankole mwagalirako ente ate nze sirina nte nyingi kati nakola ntya mpozi nga mumumpa ne mumpa n'ente nenzibaddiza. Tulina abaana wano nga bakora comedy waabwe wano mu Ankole tebasobola kujja eno e Kampala ne mubayamba ne bafuna platform kuba eno comedy tanaba kubeera wamaanyi nnyo nga music. Anti kati tetaaga kusooka kumala balabako balina okujja e Kampala ne bakola auditions after auditions we see whether they can manage to do comedy oba they are just pretending Ah, because comedy is not a talent comedy is not a word it's a talent your talent turns to be a comedian so you can't say that we're comedian yet we don't have a talent other people just copy words not comedians but if you see them when they are capable no problem they can come and you give them platform Uh, just uh, side yaffe eno embara tulabye abayimbi bo bakurosinze kuba tulina Roy G batipo batandise okurosinga ne batuuka eyo mu comedy store ne mubaweereza platform naye mu comedy mu nsonga eya comedy tetunalaba abaana abanyankore oba abakiga oba batooro nti bagende mu platform yamwe eyo bayingire ensiko eya comedy. But there is some comedian I know this when in Mbarara. I always hear about of Kachina. Kachina is not bad. It's, it's, it's somehow at least yeah. Wadda ffe twagenda okuzaalibwa nga gyali. Yeah, anti wadda naye era yasobodde okubeera waba leero they have failed so which means the comedian having in Mbarara but if there is other younger talents tomanya basobola okujja naye nga Kachina can be the way to Kampala era nekusooka contactinga Kachina then Kachina bw'approvinga this one he comes to Kampala and tubawa chance because we need to entertain people okitegeera different color one what One, one people. Yeah, one kano people. Kasurayo kasura nga katambura twawulidde nti ogenda Ntungamu kiki tugenda osuubira eyo Ntungamu? Era it will be massive. They are going to enjoy because always Mariachi when is on stage is happiness and vibe. Because me, what I want is to make people happy always. All the time people have to be happy when they are seeing Mariachi. So Ntungamo nyenda kubagamba ndi kwija Ntungamo enenkyakare oba kaŋŋambe leero yeah, today Ntungamo I'm coming so come and we enjoy come and we laugh come and we have fun because happiness is free. Okushakara sunna. Wa UBC alina Comedy kiki kyomwenyumirizaamu omusanze otya kibadde kitya abamu bagamba tebasoma abamu abavuga tebalina mirimu bavuga mu university kiki otubuulira kiki obuulira bannayuganda? Anti kati sometimes comedy kuba comedy si mubi. First of all you get famous, after that you get friends, after that it can be your day, your daily meal. You can feed from comedy because now these days comedy is business, comedy is a job. Leave along the other time, by the time we are saying into our comedy, it is you are destroyed, it is you are muyaye. No, it's a talent because it is now proved. Mariachi has worked a lot for comedy to be a business in Uganda, to be an important thing in Uganda. Era with the time, I'm going to be an MP purposely for comedy. For comedy. Yeah, I'm going to parliament. Honorable member for comedy, Yeah. I representing don't comedy. Want to be an MP of any constitution or any constituency. I want to be a comedian. I want to be MP for comedy. Eyo membership mu parliament nga teriiyo. Anti gye nywanako, I'm fighting for that. I want to go there to be MP for comedians in Uganda. Tumaliriza Mariachi. Yeah. Tusubireyo show nga ya Mariachi yekka oba tujja kusigala nga tukusanga mu show z'abalala? I always do shows but this year sisobodde kukola show because many of my friends babadde balina okukola show because this year mubaddemu abantu abatannakola shows z'amaanyi so tubalese ne that's why seeing Chameleon is doing next year, you are seeing Spice is doing next year. They are also coming in Mbarara. So majority batono nnyo abakoze nga ba legends, abasinga bonna bakoze kati ffe ababaddewo mu kintu tuli ba next year. Ono kakuwa kasembayo. Twakulabye webaza Roy G okubanga yakola concert e Kampala waliwo abayimbi. Njagala bagamba nti bapike bongeremu amaanyi babeere nga Ray G, era mu bbanga ttono nnyo Mariachi I'm going to bring a collab with Ray G. Oh. Era yeah, era Mariachi the way engeri gye nalabamu Ray G ndaba ng'asobola okukola ki, ngenda kukolayo collab omulala ne bw'anajja ne muwe collab kuba alina akayimba akanyumira these days bakayita anikozi eh, there is yoya eh, empaako yawe ebiyimba byange so eh, abanyenya kubagambira nimbakunda ndembenda mwebale kwagira mariachi muri abenjawulo muri abomuwendo konka tinkumanya kyakubagambira nimbakunda mukama abahe omugisha gasuya buki buroro aho byononye yes abazini ZJ Serebu wambara nkore media TV mukiga TV bye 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 ama ibi ebyanjalo byawe Yoya. Kulukuta, seleketa, kulukuta ningale kaleba. Nina amani, noza kwikiriza ngu nyina amani. Nina amani, noza kukakasa ngu nyina amani.